Oui, ça va. Igusha. Umve Shema, nashaka kukubaza. Mbwira ahantu habaye karaoke iryoshe uyu munsi ni hehe? Ye. Wapi mwana, ntabwo ndiko ndakina, nta gitangaza kirimo. Wowe mbwira ahantu uzi hari karaoke iryoshe uno munsi. Sawa. Merci. Ngomba nitegure nko muri 30 minutes nzoba ndagushikiriye. Ibiki? Ibi ndiko ndabona ni ibiki? Ibiki? Janita. Ibiki? Joka. Ibiki? Wewe sha. Ibi ni iki? Ibi ni iki? Janita. Jo. Ibi ni iki? Oh, dasubira kukora. Wewe ni ibiki? Shema wowe wenda gukunda nzatumva inzoga tunywe ntugire ikibazo gahe wisazure. Sheri waje Karori yagiye gusengera abantu nawe uri ngaho. Ni ukuri kw'Imana uri umugabo urakata guhaye 10 ku 10 urabizi. We ndakwemera Shema, uri umugabo pe, uri umugabo ntabwo uri imbwa wewe. Urakata iburyo ugakata ibubafu ugeze mw'ikorosi ugakata ikorosi neza ugatumbereza. Shema we uri umuntu w'umugabo. Zana inzoga tunywe, zana. Zibiri zikarye unzanire ngaha. Gira mu rugo. Wunjuva. Gira mu rugo. Gira mu rugo. Gira mu rugo. Gira mu rugo. Nene we nebe. Gira mu rugo. Nene wenda kozanira umugore ushaka kumfata nabi mu nzu yawe. None wose umugore wawe nazanye. Umugore mwagize gutya niwe mugore unzaniye. Gira toka. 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 Urabona? Basore biki kintu gihinde. Ibi ndamugira gute? Era ko naho mugize no mu cumba ho. Ndamutima ndamushobora. Yenga bisubiro nka 500. Shema. Nk'umugore narongoye, je narongoye inzovu. Umugore ntashobora no guterura jewe ndi umuntu w'umugabo. Shema zari inzoga tunywe. Wabona umuntu w'umugabo ndakwemera. Shema naza aterure. Niwe numva ngo ashoboye byose. Ngiswa mama. Zari inzoga twigweresha chéri wanje Karori byarabushatse. Byarabushatse. Eliana, ntabwo naje guterana amajambo nawe canke ngo duharire, ariko ndizera 100% yuko kuri kurya mwana je nawe tukuzi. Eko turakuzi. Yes. Kuba tukuzi ikintu cama cancanze buri munsi ni kubera iki wakoze ibyo bintu byose kandi uzi ukuri k'umwana. Ko kukuzi ukuri bwe mwana turabizi ko atari uwawe, ariko kimwe womenya kandi usanzwe unazi, urabizi ko ndagukunda ntaryohera urukundo rwawe n'uryo mukobwa. Ibi byose nabikoze kugira wumve akababaro nari mfise muri jewe n'ubu nifise, ndetse sinaryoherwa kubona muri kumwe. Ibi byose nabikoze kugira mbone mwatandukanye. Ni byiza iyo ugiye gukora akazi uba ushaka guhembwa, burya inyungu y'akazi n'umushahara. Imipango yose wapanze, ibyo byose washatse, yego kweli bisa nabyo kandi warabikoze, bisa nuko twatandukanye jewe nawe. Inyungu yawe iri hehe rero? Warandose, ubu urafise. Urabizi neza na neza ko kuva kera jewe ntagukunda. Nagira ibyo byari kuguha inguvu yo gutuma umva inyuma nyene ukavuga ati kafise undi muntu aho nivyo nacamo, ariko bica bigutera inguvu zo gupanga amaplani ngo mama nzanira abana. Inyungu yawe ni iyihe? Uko kundi uriko urababara niyo nyungu yanje, kugira ngo nanje ingene mbabaye muri jewe. Inyungu yawe ni umubabaro wanje cyane gose. Ni byiza kandi nibyo kwa gasize byanzanye. Ahubwo ikintu nashaka kukubaza, iyo mipango yawe yose kubera iki wagiye kuyishira mu mwana wawe? Ubu uriyumvira yuko umwana atazigera akura, azoguma ari umwana. Yego umuntu akuze waramubesha, warantandukanije n'uwo nkunda, ntaco bitwaye. Mbega ujya mwana wowe uri kurumvisha mu myumvire yiwe yuko jewe ndi se wiwe kandi afise se wiwe wa nyawe, uriyumvira yuko atazigera akura ngo amenye ukuri? Ikindi naco womenya, ujya mwana nyine umwana uvuga ndibaza uriko urabibona niwe karatuma muva mwebwe mukobwa, kandi ni nayo migambi ishaka gushikako. Nanje nzogwana navyo gushika ndose inyishu yanjye. Azi ikintu nokubwira, kujya wapanze umupango wo kuntandukanisha n'uwo nkunda, ugapanga imipango yose yo kuzana abana, wiyumvishije yuko ufise ubwenge, sibyo? Fata rero burya bwenge wakoresheje kandi ibyo washaka ukabishikako nubwo utafise, ubukoreshe mu kubwira umwana wawe ukuri, kuko bizotuma yama yakubonye yuko uri nyina wiwe. Wige na plani yo kubwira umwana wawe yuko ntarise, bizogufasha. Shady? Babe! Ukunda guhamagara nta kundi kintu. Ego. Mbewe kuza uciragura n'ibiki? Sheri. Be ndashonje n'ukuri nshaka kurya umunsi niturya. Kweri no baciye umugani ngo akabi gatwengwa nka keza. Ubu usigaye ubaza ibiryo jewe. Ni jewe usigaye ubaza ngo uyu munsi niturya. Ujeje uki hano muri no rugo. Ndi muboyi wawe. Canke nijene kukubaza ibiryo aho bigeze. Reka mone. Mu gihe ndyamye nkaba ntameze neza. We guteka ibyo dufungura yoba ari ntama yuriye inzu. Jewe ko manda bitekaho kazi ukarya mbaye rero imbwa yawe. Mvuga mugo. Ntukandabe gutyo ngo ni pasiteri unyifatire mu gahanga usuzugure. Ni pasiteri ariko je nta muntu anyuririrako. Kuva ryari je ndi umuboyi muri runo rugo. Jenjeje kugutekera wewe. Je sindi umuboyi wa hano muri runo rugo. Uranyumva? Uriko unyasama kumbwira amajambo adasobanutse. Nimba wananiwe ico ujejwe muri runo rugo. Apana kuza unyasama ko gutyo. Je sindi umuboyi wa hano. Uranyumva? Uranyumva neza? Ni sawa. Cyane rwose nawe. Nanjye ndashima. Ubona? Nanjye ndi bo. Wa mubebe ameze gute? Wa mwana ameze gute? Aho mbajije uko onye kubera ko utabona ngaha. Ndamukubajije nyene kwa ntawo mbona. Ari ndarajya. Gusa mbona umenga ibyo nza nkora ntabwo ari byo. Ariko nawe ubwiwe ntazi niyo bita umutwe. Nyina we niwe kijuju. Niyo yamubesha. Nanjye umwana ntitwaguma duhangana ndamubaza ngo none uravyemera ko ndi so iki n'iki ahubwo azabona akunda umuntu mubi. Namwe nubwo yokura nubwo twahurira mw'ibarabara bavuga ati umuntu yarangira ikibi. Ejo nce ndavyihoza bavuga ati kora neza nzoyisanga imbere. Arya rero sinzi iyo bizoherera. Niyabona ko bikenewe azogenda kumwereka se ukuri cyangwa azoza kumutora. Mbega ko mbona amashakoshi n'ibiki kandi wari gusiga amashakoshi ari yayo. Bo narosa akazi ko musaga, akazi ko mu nzu nanje kugusezera. Ko musaga? Yego. None urahazi neza canke warahumvise gusa bakubwira ati ngo tuguhagaze ku musaga? None wandangiye akazi sinzi ingene kameze. Ni umukobwa n'umuhungu? Ni umukobwa w'umugenzi. Musaga? Kumenga none biragutangajije. Abanyamusaga uzompa inkuru apana ngo kumenga. Burya rero ivyo ushaka guca umenya ngo ndakubwire ngo ivyo no banze. Nta nubwo keneye kubimenya. Burya ugiye kuvyibonera. Sawa nzovyibonera ivyo ku musaga uriko uravuga. Ku musaga? Nera kumenga hari ikintu. Oya ntaco vraiment. Nta kibazo. Ugiye ubunyene cyangwa ucumanza utuze gatonya uragenda ku mugoroba. Uragenda ubunyene. Ninashika ukwezi kugahera nzo gura telefone tuzavugana kuri telefone. Rero mbona waci akigenda tugenda mahekeje. Janet, ko wicukiriye mu gitanda ntitujye? Ko nciye muri salo nkabona ameza adateguye, bivuze ko ntibigeze uteka. Wasize ku ibaraza, nzi neza ko ugiye gutegura, none ntabyo wakoze. Ntitujye? Siwe ndiko ndabaza. Kutavuga siwe ndiko ndabaza. Mbe hoho. Inzoga warayoborewe ntiziraguheramo. Inzoga? Aho mbaza inzoga zambare je waraziye. Wanguriye mo zingana. Okay, ntazo nakuguriye. Ariko warabaze kuguriye. Mu gitondo uri muri salo. Wakumitera induru uvuga umuntu bita Shema, uvuga ngo nakongere ngo irindi cupa ngwiki ngo atware imodoka neza ngo akati buryo ngo ibubafunga imbere. Uwo Shema ni Shema nyabaki. Ubu urataye vyiwawe utwe kuraje ushingana ivy'iwanje nazo. Aho mbaza ivyo narimo nawe twari kumwe. We mpanda kubaza amadayimoni yo gururukana mu rushengero kuntangana. Kandi twubahana. Kuranyumva. Umpa amahoro kabisa. Ingera zo ndibaza ufise amaboko nawe genda uziteke. Udakeneye guteka naho bireke. Twirigwe inzara je nta mwana ndiza. Kaje nusuye kuntera rwawe. Karori ngusabye amahoro. Sha, niko nuryama. Ndabona uryama nk'imborerwa nyene. Mukozi w'Imana. Nari ndabakumbuye. Ndakuba tubakumbuye. Kandi ndanezerewe cyane ko ndababonye. Burya iyo maze iminsi ntabona umuvyeyi wanje wo mu mpwemu, hari ukuntu mba numva ntameze neza. Ariko Imana ishimwe ko tubonana kenshi. Yego, ariko Imana ishimwe urakoze cyane Karori. Karibu tena urisanze. Yego mu rugo rw'umukozi w'Imana. Novuga ngo natwe tubakumbuye cyane. Kandi ngiriwe ko turabishimiye. Imana yabicubahiro kuba twongeye kubabona. Novuga ngo rero tubafitiye inkuru nziza kandi banezereza. Twabonye umukozi w'Imana wifata neza. Tuza tufata ingingo canke turaza hamwe n'abakozi b'Imana bandi ishengero, turavuga ngo ko mfise urugendo tugomba ko wowe wosigara mu kibanza c'iwanje ukaba umuyobozi mukuru w'ishengero. Rero urumva ko ari inkuru nziza cyane. Ibyo byemeje guhera ku mwana ngo Karori, Karori. Ibikorwa byiza ukora byatumye ishengero ryose rivuga ngo Karori. Ubwo rero ibyamwa wagiye urama byiza byatumye ishengero rikwiyumvirako yuko ushobora kuba umukozi w'Imana mukuru azosigara ahagarariye igikorwa ata wundi muntu agira nte akuniganza. Rero mfise urugendo vuba ngomba gufata, niyo mpamvu nari ndabahamagaye ngo tukivugane, ndababwire mwumve mbega mubyumvamo gute, mwumva koko bibaguye neza. Wisanzwe mukozi w'Imana, jewe kubwiwanje novuga ati ndabinezererewe kubera ko mwishengero hariho abakirisu benshi, hari abakozi b'Imana benshi, ariko ntimwashimye kubibasigira. Kuba rero mwishengero baranyize bakabona n'umuntu noba ndi ku murongo nosigara nkorera Imana aho mutari, kubwiwanje navuga ati Imana ishimwe. Kubera ko nari nkorera Imana mu buryo butandukanye mwibarabara, ngenda mvuga ijambo ry'Imana. Rero kuba mwonyizera mukansigira eglise no kugira ngo asigare mu kibanza mwarimo, je numva yuko ari ibintu vyiza cyane kandi nzobikora cyane. Murakoze cyane. Hamwe n'Imana ibimfashije n'amasengesho yanyu, kandi muzogume hafi mu nsengero. Karori murakoze cyane kuba mubyemeye kandi turabyishimiye natwe. Burya bwa bundi Imana ivuga ikintu hageze. Rero cyo twabasaba ni ikihe? Ni ikintu kimwe nabonye gihaza cy'ingorane. Urazi ko wubatse bidaciye amategeko, ushaka kuba umukozi w'Imana utaboneka ku mugayo, kuko tugomba yuko mwokora mariage n'umudamu mugaca amategeko, hanyuma tukabahezagira. Ico nico ugidukoreye natwe tukabahezagira ata kibazo. Rero muzoba mukoze mubidukoreye ibyo kandi mukabinyarutsa umwanya mfise insiga zino kugira ngo nzogende ndabahezagiye. Byoba byiza cyane. Sinzi ko mubyumva. Murakoze cyane, ndabyumva kandi ndabizi yuko uburyo tubanye bitaciye mu mategeko neza, murazi ngene byagenze cagice mariage. Reka cenge nanganiriza umugore ndabimenyeshe, hanyuma twitunganye vuba, dutunganye mariage nziza muri eglise mbere n'imbere y'ubutegetsi. Amen. Hanyuma ibintu tubitunganye bije mu buryo. Amen. Icyo gikoze uzobugize neza. Ego kandi mugende muzogwe mudusengera kuko aha tugiye kuja mu yandi mabanga atoroshe. Bisaba ko muzoguma muturi hafi mu masengesho, dusengeranira mu kuduhanura. Ego aho ndakwizeye umurimo usigaranye nzoba numva aho ndi free meze neza cyane, uko umukozi w'Imana bishimiye n'ubu ntabwo banzogira. Ya urakoze cyane, Imana iguhezagire. Amen. Amen. Sheri, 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 uri mu biki? Ndagufitiye inkuru nziza, nashitse. umengo harashe. Ni inkuru nziza. Karibu shiri. Karibu, karibu, ndafite amakuru. Ashushe. None kuranyumva. Subiramwo ati ashushe. Yes, ashushe ngaho mbwira. Ashushe. Murazi rero. Naduze igarade. Garade. Naduze igarade. Ah, nico ari gusubiramo ati sheri yaduze igarade. Okay boss, waduze igarade. Aha. Vuga sheri yaduze igarade. Sheri waduze igarade boss. Mbwira. Uri kuranyicisha reka matsi. Uri kurashaka ko dusangira umunezero. Wambwiye basi nanjye. Kuvuga rero ibintu byabaye. No munsi nagize gutya mbona pasiteri arampamagaye. Ampamagaye ngo nyarutse ke muhiriwe. Burururu amaguru adakora hasi. Ngeze muhiriwe. Ngurumva ngo nk'ishengero ngo twarasenze ngo hanyuma ngo turagira inama nabo dukorana ngo turabyihweza dusanga niwe muntu urenze muri eglise ngo jengira nje hanze niwe dufise wosigarana ishengero. Ni kuvuga ishengero ryose riranyizera nk'umuntu nk'umukozi w'Imana ari ku murongo yosigarana intama z'Imana. Ni ukuvuga ubu ngiye kuba pasiteri mukuru. Uranyumva? Subiramwo ngo pasiteri mukuru. Pasteur d'église. Pasteur de church. Mukuru. Utabivuga. Ah, sico gusa rero. Ni ukuvuga pasiteri acambarira ngo wewe rero urafise akantu kamwe kagahaze gatuma udashobora guheza ngo we pasiteri mukuru. Ako rero curaba mu gakosore mu minsi mike kave mu nzira. Ako nako bibaza ngo nagaki. Kubera yuko tutasezeranye mu mategeko nyine neza, urazi ko mariage twagiye gukora ca gihe igihe bijya byabaye ashasanga mpisemo wowe tubane. Rero bavuze yuko nka eglise ari ngombwa ko tugira mariage iciye mu mategeko, urumva, hanyuma ishengero kaduhezagira, hanyuma ugacuba mama pasiteri. Tukatanguranye tukamererwa neza. Ugure witegure vuba baduhezagire nk'umuntu imwe. We mbabarira. Aho ujunyomanga isheri weshere ayo namakuru warunzaniye. Aho uri kuranyesama ko ngomba pasiteri je baza ko biryoheye. Cine nzi nishashe yuzuye sose suntahani. Cango namakuru base bakubwira ati turatahana amashika ngo uze kuyabika ngaha muhira. Navyo nari kuvyumva. Ayo makuru si meza kuba nizigiwe mu bantu bose duse muri eglise akaba ari je mwizigirwa mfise bampishengera kurongora intama z'Imana. Ndamana nakubwiye ko nta bwenge ufise wewe. Ubwenge bwawe bwama mwikonje. Je nta bwenge. Ugushikana kuwese ntakubwira. Ariko kare. Kwiki wigira irofa. Ah? Buryo ufise ubwenge cyangwa uri kiguye? Kirofa. Je. Aho uri kuranyandikira amenyo nje ngo birandyoheye. Uvuze? Je nta bwenge mfise. Kurugutura neza unyumvirize. Neza unyumvirize. Nukutu. Urakoze. Mbiriza karori. Uri kumunyandikira amenyo kuko je nawe ntago turi muri mudini. Ubwo rusaku rw'ubusutwa bwa mwamo na pasiteri uzurabuheretse yo habyumba ashaka kumva mu matwi yanje. Iyo niyo nkuru warubonye je uza kundemba ko ngo ufise inkuru nziza. Je nazi canke nundi kurantera umujinya. Kubanda yonyene uri kurasi urumva uri kurasesema. Umviriza nkubwire. Nta jewe ndiko ndakwemera kuba pasiteri ico cyo ufite mu mutwe. Icya kabiri naco nimba wumva baza kugira pasiteri kubera ko wagize mariage gende wendere undi mugore muyigire atari jewe. Jewe ushobora kubandanya mbana n'umugabo nkawe ngo nta bwenge ugira, pasiteri agutwara ajya akagukoropa akakugira ikiguga akakugira irofa wabize ugacuza kunyasamako. Sivyo? Ubu wirirwa mwibarabara ngo uriko uravuga ubutumwa ukwezi kose kugahera udatashe muhira. Ubu noneho ugiye kurira podium n'imiburiburi ni imyaka 2 ngira ntakubona. Uribaza ko n'ibyo bintu byemera. Nta nkuru nziza ngaho nimwe rimwe je unzaniye. Ati reka nkubwira. Ibintu wacishijemo ni byinshi. Inshuro narize n'imisi nagupfukamiye yarakwiye. Sivyo? Ubu havuye yana umuzimu, havuye Marita, havuye ubukozi bw'Imana, haje pasiteri. Ubona ko je nzoguma mu ntambara zidahera. Karori ndakurusha. Nimba ukeneye kuja kuba pasiteri, genda ube pasiteri. Urahitamo. Uhitemo ubwo pasiteri bwawe canke uhitemo je n'urugo rwawe. Ataraho naho ntuzoba pasiteri je ntahira ngo ngaha. Ni wewe madamu. Muraho urusakusha. N'undi muntu. Canke n'undi muntu yambaye ishusho yo wawe. Shibana yaje. Imana yonyene kuraba ico gukora ko nsiba ndabitaho. Gute nshobora kuryohererwa ibintu nk'ibi we? Nyine nuko uri umusazi ga nta bwenge ugira. Pastor aragutwara akagukoropa neza akaguhisa. Reka nje gusira mu cumba basi. Ah, genda nyene. Yamayamo ubwano kuri inshuro kweri sinzosura kubwimoshi. Urumva bwameze mu munsi umwe raba ngene bwasaze. Hajemwo n'ibihere. Hajemwo n'ibihere. Cyafise ibibazo. Wewe ntutsi ari wewe wamaze ibibazo vyose. Uri mu mara bibazo. Rega nivyo mfise umugore wa mbere mwiza ahi Bujumbura. Ukuri. Cyane. Merci. Urazi yuko abantu basigaye bibaraguze. Bavuga n'ibintu bitabaraba. Babagore ngo ko barabara bavuga ngo uriya mbizi. Yego nukuri. Sinigeze ariko no kwiyambiza reka n'umutahe. Haje bitona amafaranga. Ha. Niyo hano mva bavuga ngo mukorogo. Korogo n'umutahe kweli. Ariko ntiyambiza. Ni naturel. Okay, come on baby. Uyu mwana. Iyo minsi yose nguye mu ndaca numva ibintu biriko biraza. Ndaguhaye karibu.